Дорооболорун күндү истээччилэрим! Бу саха сиригэр сүрдээх улахан уларыйыылар буолаары тураллар. Аны аҕыйах сылынан. Элбэх үп-харчы кэлээри турар. Араас ити Арктика программаларынан, хотугу льготанан сүрдээх элбэх үп-харчы кэлээри турар саха сиригэр. Чуолаан саха сиригэр. Дьонно бу үбү-харчыны кыратын ол пуота кэлиэҕэ. Дьонно биһи сахалар бэлэммит дуо? Төрүт бэлэммит суох. Бу үп-харчы хайдах кэлэр диир буоллахха, биир саха киһитэ эмискэ үөһэ ололтааҕа киириэҕэ уонна кини социальнай өттүнэн киириэҕэ уонна үп-харчы бөҕөтүн тыырар буолуо саха сиригэр. Итини биһи аҕыйах сылынан билиэхпит. Бу киһи саха киһитэ, киин улуус буолбатах, Бүлүү Сунтаар буолбатах. Кытыы улуус киһитэ. Барытын бэйэҕит көрөн-истэн иһиэххит. Бу киһи үп-харчы бөҕөтүн дьаһаах хаһарыгар ыытар буолуоҕа, тыырар буолуоҕа. Онтон сылтаан дьэ омук бөҕөтө кэлиэҕэ хайыгар. Бу билигин оннооҕор бу аҕыйах харчыбытыгар ити хара омук бөҕөтө кэлэн үлэни барытын былдьаата бу дьоллоох Дьокуускай куоракка. Тутуу барыта омук ыйдаар хара омук, атыы-эргиэн барыта омук, автобус барыта омук. Өлөксө омуктарга тигистэ. Бу биһи олох бэлэм оһохпутун көрдөрөр олоххо, уларыйыыга. Дьэ билигин бу элбэх үп-харчы кэлээри турар диибин, ол кэллэҕинэ олох да биһи буорайыахпытын сөп. Бу киһибит ыытар харчыта төттөрүтүн биһигини олох түҥнэриэн сөп. Тоҕо диэтэххэ биһи эдэр ыччаппыт онно олох бэлэмэ суох. Олох бэлэмэ суох. Омук бөҕөтө кэлиэҕэ. Дьэ били көрбүөччүлэрбит, Өксөкүлээх Өлөксөй эҥин эппит кэмэ бу тиийэн кэллэ. Аҕыйах сыл хаалла. Харааннаах ыам бырдаан курдук элбэх хара омук кэлээри турар. Биһи онно төрүт бэлэммит суох. Бу киһибит ыытар харчытыгар төрүт бэлэммит суох. Дьыала бу киһи туһунан буолбатах. Дьыала бу сахалар биһи инникибит туһунан. Хайдах гынан, хайдах дьаһанан биһи салгыы олорорбут туһунан. Оннооҕор бу маннык кыра үпкэ-харчыга кыайан олорбоппут, барытын омуктарга былдьатабыт. Сотору өссө улахан үп-харчы биһиэхэ кэлэн тыырыллаары турар. Бу үп-харчы үксүн кэлиэҕэ Арктика программатынан, араас Севернай Готанан эҥин диэн эҥин араас ааттаах барыта кэлиэҕэ. Саха сиригэр наһаа элбэх харчы түһээри турар. Ол гынан биһи онно хомуйуох иһин төрүт бэлэммит суох. Ордук ыччаппыт бэлэмэ суох. Туох да үлэҕэ кыайан үөрэппэтибит. Бары улахан хамнастаах үлэни үлэлиэхтэрин баҕараллар. Ол гынан баран хантан оннук ханна да үлэлээбэтэх киһини көрүн арыт кэрэтэр, автоматтарга оонньуур, хаччы оҥоробут ити араас фонбет эҥин диэҥҥэ оонньууллар. Ыччат онон хаччы оҥорор билигин. Ол иһин биһиги бу ыччаппытын хайдах эрэ гынан бэлэмниэхтээхпит бу билигин элбэх улахан үп-харчы түһэригэр. Бу үп-харчы түһэрин туһунан оннооҕор бу халалтабыт билбэккэ олорор. Ол гынан баран диэти улуу көрбүөччүлэри бары элбэх омук Кэлээри турар диэн эппиттэрэ ыраатта. Ити кэммит кэллэ уонна ити кэлиилэрэ чуолаан үп-харчы тыырыллыытын кытта сибээстээх. Үрдээх элбэх үп-харчы хахайга кэлээри төннөөрү турар. Наһаа өрүнэн буолбатах, бэрт сотору соҕуһунан соҕуһунан биһиги онно хомуйуох иһин төрүт бэлэммит суох. Үчүгэйдик үлэлииргэ, саҥаны киэҥэ айарга уонна элбэх омук кэллэҕинэ олох да суураллан хаалыахпытын сөп. Ол иһин биһиги дьэ бу төрүт культурабытын, төрүт итэҕэлбитин сөргүтүүтүнэн олох күүскэ дьарыктанарбыт табыллар. Оннук гымматахпытына билигин бу харааннаах ыам бырдаан курдук элбэх киһи кэллэҕинэ олох биһигини тэпсэн кэбиһиэхтэрин сөп. Уонна ол дьону үтүктүү барыаҕа. Ол дьоннор кэлэннэр түргэн байан-тайан барыахтара. Дьиэ-уот бөҕөтүн ылыахтара, дьиэ бөҕөтүн туттуохтара. Дьэ олору үтүктэннэр биһи ыччаттарбыт эмиэ омук курдук олоро сатыахтара. Төрүт итэҕэлтэн, төрүт культураттан, өбүгэ үгэстэриттэн тэйии барыаҕа. Ол саамай кутталлаах. Ол иһин биһиги дьэти этэрбэ курдук олох төрүт культурабытын, итэҕэлбитин, сиэрбитин-туоммутун олох күүскэ өргүттэхпитинэ эрэ биһи бу сүрдээх элбэх кэлэр омугу тулуйуохпутун сөп. Олох аҕыйах сыл хаалла. Эмискэ тигээйитин уйатын тоҕо тардыбыт курдук балаһынньа үөскээри буолаары турар. Бэйэҕит көрүөххүт аҕыйах сылынан.